Om Swastiastu, rahajeng semeng alit-alit makasami. Dumugi kenak-kenak selalu nggih. Rahina mangkin wénten pelajaran bahasa Bali ring kelas 3. Bertemu lagi sama sareng Bu Puspa. Indik pelajaran bahasa Bali mengenai pembahasan LKS yang minggu lalu yang Ibu suruh kerjakan. Nah, mangkin Ibu akan mengasih tahu kunci jawaban LKS tema 8 tersebut. Nah, Ibu harapkan anak-anak menyimak video ini dengan baik sambil memeriksa pekerjaannya di rumah, nggih. Ngiring kita kerjakan sama-sama. Buka LKS anak-anak, nggih. Nah, buka LKS halaman 23 atau 23, halaman 23. Bagian B, kosa basa, tegarang isinin cecek-cecek betén ené. Nomor 1, biu ané matah mawarna napi? Biu ané matah mawarna gadang. Nomor 1, gadang. Nomor 2, juet ané suba nasak mawarna selem. Jadi, buah juet yang sudah matang berwarna hitam. Nomor 3, biu ané suba nasak mawarna, pisang yang sudah matang berwarna kuning. Nomor 4, gedang ané suba nasak mawarna, buah pepaya yang sudah matang berwarna kuning. Nomor 5, pusuh biuné mawarna, pokok pisang berwarna merah atau barak, atau bisa dibilang marun juga. Nomor 6, don kraras mawarna. Jadi, don kraras nika daun pisang yang sudah kering, itu daun kraras kawastanin, berwarna coklat. Nomor 7, plosor biu mawarna gadang muda. Jadi, daun pisang yang muda itu berwarna gadang muda, disebut plosor. Nomor 8, don nyuh ané muda madan, daun kelapa yang muda dinamai busung. Nomor 9, buah jaka madan bluluk. Nomor 10, don nyuh, don nika nggih, bukan din. Don nyuh ané tuh madan danyuh. Jadi, sudah kering daun kelapanya. Nah, ngelantur. Halaman 24, 24. Wénten ABC bagian tiga Romawi. Nah, di atasnya itu wénten bacaan si lutung sama si kambing, nggih. Nomor 1, kita jawab langsung. I Lutung melali-lali di sisi, di mana? A tukadé, B alasé, C tegalé, D alasé. Jadi, wénten dua jawaban di sana. B sareng D, alasé. I Lutung melali-lali di sisin alasé. Silakan diselang keduanya, boleh, satu boleh. Nomor 2, kacang lindung soroh, A bebungkilan, B pala bungkah, C palawija, D pala gantung. Jawabanné C, palawija. Nomor 3, ané ngedeng tenggala madan. Nah, di cerita nika, sira sané ngedeng tenggala? Jawabanné I Kambing. Silakan anak-anak membaca ceritanya tersebut di atas. Nomor 4, panak kambing madan. Nah, sudah sering kita singgung ini ki. Panak kambing madan wiwi. A. Nomor 5, kambingé demen ngamah. Kambing suka makan daun-daunan, don-donan. Nomor 6, guminé galang nuju lemah. Nomor 7, Sampine demen ngamah. Yang tadi kambing, sekarang sampi, sapi. Sampine demen ngamah padang. Padang nika rumput. Nomor 8, tanduk kambinge tongosne di. Tanduk kambinge tongosne di, di mana tempat tanduk itu? C, sirah. Nomor 9, pamore mawarna putih. B. Nomor 10, buah kacang lindung mawarna gadang. C, nggih. Halaman 25. Nomor 11, cecek-cecek entik-entikane apang nyak tumbuh. Digimanakan tumbuh-tumbuhannya supaya mau tumbuh? Disiam. A. Nomor 12, panak punyan nyuh madan. A, pujer. 13, warna juweta nguda gadang, ane tasak mawarna selem. C. 14, biune nguda mawarna gadang, ane nasak mawarna. Nah, tadi di depan sudah wenten soalnya nika. Jawabannya kuning. D. 15, panak jaran madan. Nah, tadi A, wiwi nika panak kambing. B, apa nika panak bojog. D, awi nika panak celeng. Jawabannya C, bebedag. C, nggih. Di bawahnya nika, Romawi 4, isinin cecek-cecek beten ne aji pesaut ane beneh. Nomor 1, warna pandane gadang. Warna bunga mitire biasa dipakai canang niki. Nah, warnane kuning, nomor 1 kuning. Nomor 2, basa alusne uyah. Uyah itu garam. Napi basa alusne? Tasik. Nomor 3, biu abesik orahanga abulih. Nomor 4, wayah tungkalikane muda. Nomor 5, don biu ane muda madan plosor. Nomor 6, manuke ngeruyuk, kukuruyuk, seperti nika. Kalau penginene manuk nika ayam jantan. Kalau ayam betina penginene ngetekok. Nomor 7, don jaka ane wayah madan ron. Nomor 8, buah manggis ane muda madan blibar. Nomor 9, panak bojog madan apa? Nomor 10, buah nyuh ane muda madan pujer. Nah, di bawahnya nika wenten salin lengkara beten ene antuk aksara Bali. Sampun ke alit-alit nulis menyalin aksara Bali punika. Nah, nomor 1, mara mejane gaena ditu. Tulisannya gimana? Nah, niki Ibu berikan tulisan yang benar. Kalau ada wenten salah, perbaiki nggih. Nah, mara mejane gaena ditu. Nomor 2, ibi bukune beline di toko. Nah, ibi bukune beline di toko. Nomor 3, memene tuni suba ka uma. Memene tuni suba ka uma. Nomor 4, Jani bajuné abana mai. Jani bajuné abana mai. Nomor 5. I Kaki ka uma mamula ubi. I Kaki ka uma mamula ubi. Nah, silakan alit-alit tulis yang benar, silakan periksa nggih. Nah, ngelantur. Tegarang salin aksara betén ené angga aksara Bali, aksara Latin nika maksudnya nggih. Nomor 1, napi bacaannya nika? Nah, sepédané suba abana mai. Nomor 2, lemariné mara lebura ditu. Nomor 3, sepatuné tuni pejanga di lemari. Nomor 4, lelakuté koné kutanga di uma. Lelakut nika orang-orangan sawah, namanya lelakut nggih. Nomor 5, timuné alapa ané nguda-nguda. Jadi buah timunnya dipetik yang muda-muda nggih. Nah, silakan salin, silakan periksa apakah benar apa salah. Silakan alit-alit periksa semuanya nggih. Yang Ibu bisa berikan hari ini, silakan pelajari baik-baik LKS-nya. Sampai jumpa minggu depan nggih. Ibu ucapkan matur suksma. Akhir kata Ibu ucapkan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.